Pano ndi pa Nyasa VoiceBox, pamene pamakhala ndi Amalawi osiyanasiyana, amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pamene ndale zathu, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kukuyendera kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabweranso ndi bambo Shafi Hassan amene ndithu akufuna kulankhula ndi a Comrade Mtanyiwa, a Bon Kalindo komanso chipani cha Democratic Progressive Party. Iwo makamaka akunena kuti a Mtanyiwa asamalankhule zinthu zokuti ziwagwetsa Amalawi mphwayi pomanena kuti ati mcp yabera kale mavoti chifukwa choti anthu ambiri amamvera ndipo akamva choncho Amalawi ambiri agwa mphwayi ndipo sakalembetsa kuti akavote mu zisankho za 2025. Iwanso ndipo akufuna kulankhula ndi a Bon Kalindo kuti akamakhala asamangoti ayi ine ndine president wa anthu osauka kumalimbikitsa umphawi koma adzitha kumalankhula zinthu zowapatsa Amalawi chiyembekezo kapena kuwauza Amalawi zoti atha kuchita kuti achoke mu umphawi. Pomaliza akulankhula ndi chipani cha Democratic Progressive Party kuti asalimbikire mtunda opanda madzi chifukwa chokuti asakakamize a Peter Mutharika kuti ayimenso ngati president wa dziko lino chifukwa chokuti a Peter Mutharikawo akula ndipo ayenera kuti akapume. Ku dpp ko kuli ndithu anthu ena anzeru amphamvu zawo amene atha kunyamula chipani chija ndikuchipititsa pena. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti a Shafi Hassan, Comrade Anganga akuti chani lero pa Nyasa VoiceBox. Moni Amalawi nonse zigawo zonse za Malawi. Ndati ndikupaseni moni mu nthawi ino. Ine Comrade Nganga kuchokera pano pa Mangochi boma pa Mtalimanja. Ndimakunyadirani Amalawi nonse, muchimve mu mtimamo kuti Comrade akupereka moni mu nthawi ino. Ife timalankhula ngati nzika komanso mbadwa ya dziko lino la Malawi. Sitimadikirira china chake ku boma, sitimadikirira china chake ku mabungwe. Timangolankhula kamba kuti timalikonda dziko lathu la Malawi. Ndiye ngati zinthu zina sizikuchita bwino, zinthu zina sizikulongosoka, timabwera pamenepo nkulankhula ngati mbadwa ya Malawi. Mwachoncho timafuna tilankhule ndi anthu awa amene amalankhulira zipani monga achina Ntanyiwa, achina Boni Kalindo amene atambalala kulankhulira DPP. Mwachoncho ife ngati Amalawi komanso nzika za Malawi, ngati zina zake sizikuchita bwino, tizibwera nkupolisha pamenepo kuti Amalawi azitha kukusatirani bwino komanso ndi kumvesa kuti chimene mukulankhula ndi chani. Inu Akalindo komanso Antanyiwa, mumve ichi: dziko lathu ndi lomweli la Malawi, tilibe lina. Ngakhale tiyende mayiko ena, kupita mayiko osiyanasiyana, koma timakhala ndi siku loti nkukadula tikiti nkubwerera kwathu ku Malawi. Mwachoncho muzikhala mukuziwa chimenecho. Mukamafuna kutumiza mauthenga anu kapena mukamafuna kulankhula ndi Amalawi, please anthu inu chepesani maboza, chepesani nthawi zina zilizonse kulankhula maboza, kumanamiza Amalawi, sizabwino. Inu Antanyiwa, munawuza kuti Amalawi a MCP mavoti abera kale komanso mavoti avota kale a MCP, kutero 2025 ndithu mavoti a MCP abera kale. Ndiye pamene pa Malawi mukumawawuza chani kapena Amalawi mukumawaphunzitsa chani kwa munthu amene amazuka mamawa kukavota, kwa munthu amene amakhala ndi pulani kukhozekera kuti 2025 akavote? Inu ndiye mmabwera kuti iyayi, kuno mavoti a MCP abera kale mavoti, mumalankhula choncho. Mawaso nkubwera enanso nkunena kuti iyayi, apapa tikufuna tikuwuzeni chipani choti chimene mungavotere. Amalawi mwawuza zulo kunena kuti asavotere, mwawuza zulo kunena kuti mavoti a MCP abera kale, ndiye mukubweranso mawa Kuti iyayi, panopo tikufuna tikuwuzeni chipani chimene mungavotere. Mukuagwesa Amalawi ulesi chifukwa simukumaziwa chimene mukumalankhula, simukumaziwa chimene mukumalankhula kapena chimene mukutanthauza. Mumangozitenga zinthuzo, mbola mumveke, mupange VN, mbola mumveke zinthu zanu zimene mmalankhula zamaboza kwa Amalawi. Simapanga bwino. Ngati mulibe zolankhula mu siku limenelo, kuli bwino kungokhala chete. Sikuti Amalawi angakuyimbeni milandu, ayi, chifukwa Mmalawi ngati mukumuwuza kuti ayi, MCP mavoti abera kale, mukundiwuza kuti 2025 munthu angapite kukavota? Munthu angagula angapite kukadula voti? Sangapange zimenezo chifukwa mwawuza kale kuti Amalawi a MCP abera kale mavoti. Kucha mamawa mukuwawuza kuti iyayi, panopo tikuwuzani chipani chimene mungavotere. Tsono anthu azikavota kachani a MCP atabera kale mavoti? Please, nkhani zanu mukamatumiza, inu Antanyiwa, inu Akalindo, please tumizani nkhani zoti Amalawi amene mukuwapasawo ndi anthu komanso ali ndi makutu, amamvera nkhani zanu. Atumizireni nkhani zomveka bwinobwino. Ngati mulibe cholankhula mu siku limenelo, siku la tundu, mulibe zolankhula, isakhale milandu ndiye kuti muzisakasaka zinthu zamaboza kwauza Amalawi. Mumakhumudwisa Amalawi kunjako amene akukhozekera kuti 2025 akavoti. Munthu amene akukhozekera kuti akadule voti yake, siku lake likakwana akavoti, ndiye ngati mukumuuza munthu kuti a MCP abera kale mavoti, akavota, akavotera ndani? Mukuwachitisa ulesi Amalawi ambiri amene akukhozekera kuti 2025 akavote. Ndiye mukamapanga zinthu zanu kumeneko, please ziunikeni bwinobwino nthawi imene mufuna kuti mwapasa Amalawi uthenga, chifukwa mukumakhumudwisa Amalawi ambiri kunjaku. Zimangotengera enafe amene timakhala kuti tili ndi uzindikiri ndi kuziwa kuti izi ndi mbwerera, izi nzabwino. Apaseni uthenga Amalawi wabwino. Tikuziwa kuti mwakwera chipani cha DPP, mukulankhulira chipani cha DPP, koma lankhulani zenizeni zimene zili zoona, chifukwa mukalankhula zoona zidzakhala zinthu zabwino kwa inu komanso ndi anthu amene akukumverani kapenanso anthu amene akukusatirani uthenga umene mumakhala mukugawa. Kusiyana kukacha basi maboza, ukacha maboza sizabwino. Wina aliyense panopo akukhozekera kuti akadule voti, wina aliyense akukhozekera kuti akavoti nthawiyo ikakwana. Ndi apaseni Amalawi mauthenga omveka. Komanso inu Akalindo, a president amphawi, please, mafuna ndikupempheni ndi upresident wanu umene muli nawo wa amphawi, kunena kuti Amalawi amene amakumverani mauthenga anu alimbikiseni, apaseni njira zabwino, upangiri wabwino woti munthu kumuwuza kuti pangani ichi. Nthawi ino kuli maulimi othirira abwino amene akuchita anthu, akupeza ndalama anthu ambiri. Tsono inu mmangobwera kumangolimbikisa, "Ine nda president amphawi," kulimbikisa umphawi sibwino. Inu ngati muli a president, mukanakhala ndi upangiri wowauza Amalawi zochita, wowauza Amalawi zochita kuti atuluke m'mavuto amenewa, ngati inu president wamphawi. Koma kungokhala kukacha kulimbikisa umphawi, kukacha kulimbikisa umphawi, palibe zimene zingakuthandizeni, Akalindo, palibe. Apaseni Amalawi upangiri woti atuluke m'mavuto osiyanasiyana amene akukumana nawo. Mawu anu okhawo ena atha kuagwiritsa ntchito nkutuluka m'mavuto amene ali nawo. Ndiye chimenecho tikukulimbikisani, awuzeni Amalawi madera ambiriwa muli madzi osiyanasiyana amene akungokhala, madzi amene achakuagwirisira ntchito kupanga ulimi wosiyanasiyana, kaya kulima mbatata, kaya kulima chimanga. Ndiye tikuyambira December mpaka na January, munthu amakhala akukolola zosiyanasiyana mmene muja, ngati mukuwauza zinthu zowalimbikisa moyo. Koma nkhaniyo basi, "Ine ndi amphawi, president wa amphawi," mufuna kuwauza chani Amalawi? Mufuna kuwalimbikisa chani Amalawi? Please, tazikhalani ndi nzeru, aKalindo. Kati inu munthu wachikulire, munthu woti muli ndi nzeru zanu mmutu. Malawi ino sitikufuna anthu olimbikisa mavuto, ayi. Dziko la Malawi lino sitikufuna anthu olimbikisa mavuto, kwalimbikisa Malawi mavuto, ayi. Ife tu amene tikukuwuzani, ife amene tikulankhula, ife ngati achina Comrade Nganga, tikulima kuyambira December mpaka na January, tikukolola zakudya zosiyanasiyana m'madimba mwathu chifukwa tili ndi madzi m'makwalalamo, ndiye tikuagwirisira ntchito madzi amenewo. Sitikangokhala siku ndi siku kwacha nkumangokuwa, nkumangolira, ayi, sizingatheke. Ngakhale nzeru zimene amalankhula asogolerizi, sikuti sanga angabwere pakhomo pano nkukuwuzani kuti inu muzipanga chonchi kapena kudya katatu kuja muzidya chonchi, ayi. Ngati alankhula chonchija, iwe mutu wako ugwirise ntchito kuti kodi ndipange chani kuti ndituluke m'mavuto amene ndili nawo pakhomo panga? Tsono uthenga wanucha mukawuza Amalawi zinthu, njira zoti azitha kuchita, anthu ambiri atha kutuluka m'mavuto osiyanasiyana amene akukumana nawo, kusiyana nkumangolimbikisa mavuto, kusiyana nkumangolimbikisa kulira. Nchifukwa chake dziko lathuli silikutukuka, dziko lathuli silikupita pasogolo, kamba kuti inu amene muli ndi upangiri woti mutha kulankhula, mukumangolankhula zinthu zosamveka zowabwezera Amalawi mbuyo. Atsogoleri wamangolankhula, koma iwe wekha panyumba pako ndi amene umaziwa kuti kodi ndipange bwanji kuti panyumba pangapa za ine ziyere, ndipange bwanji kuti panyumba pangapa pakhale pamwana alirenji. Umakhala ndi njira zochita. Koma tikamangolankhula, iyayi, fetereza 400,000, 200,000, mwakuti mwakuti, ayi, choncho sitingatuluke mavuto, chifukwa asogoleriwa zawo zinayera. Ngakhale atagwa lero, ngakhale atatuluka lero pampandopo, azikhala abakudya misongo ya ife Amalawi ife mpaka kumwalira, kulowa m'manda akudya misongo ya ife Amalawi. Ndiye zinazi tikamachita, tatiyeni tawauza Amalawi, pali amphawi ena amene akusowa upangiri wanu, nzeru yanu, kwauza anthu ambiri zimene amatha kuzigwirisira ntchito. Ina kumalima tomato, ina kumalima mpiru, ina kumalima chimanga, ina mbatata. Zimene zija anthu amagula mmene mucha, sungavutike pakhomo pako. Koma mukamangolimbikisa umbawi, zimene tikukuwuzani kuti muchepese, aKalindo. Awuzeni Amalawi mavuto amene akukumana nawo komanso ndi njira zimene atha kuchita. Mmakwalala muli madzi amene akungowonongeka chifukwa anthu ambiri pasiku ano, anyamata ambiri athawa kumuzi, ali mtawuni. Kuti mwawafunse mtawuni mwa zimene akuchita, palibe. Mwina wena akawa pasa kafoni kuti akapeze ka 500 pamwamba, siku nkumapita. Zimene mnyamata wamphamvu kuti apite kudimba azikalima kumene kuja ndi azipeza zopeza ndi azigulisa, safuna. Hayi, ife ndi anyamata othamangathamanga mtawuni. Koma mwapeza kuti pogona alibe, kugona akugona kunja, kamba kuti alibe zogwirika zochita. Nde ino atsogoleri zimafunika kuti muzapasa njira anthu aja ndi nzeru. Timafuna tikuwuzeni zimenezo. Tikulankhula chonchi ngati ife Amalawi, Comrade Nganga ndi Mmalawi koma nzika, komanso Amalawi awuzeni zoona zoti zapindulire, kusiyana nkumangolankhula maboza. Zangathandize dziko lathuli? Dziko lathuli silingapite pasogolo ngati mutalimbikira kumangolankhula za maboza, kamba kuti muli ndi zimene mukukhumba, muli ndi zimene mukufuna. Sizingathandize zimenezo. Ndiye ife sitizasiya kukuwuzani chilungamo. Mwina ena ake amakubisirani kukuwuzani kamba kuti mwina mwake mumadikirira china chake kwa wina wake. Ngati Comrade Nganga sali choncho, amafuna kunena chilungamo. AKalindo, inu antanyiwa, please siyani maboza, apaseni upangiri Amalawi kuti tatiyeni muzipanga chonchi, muzipanga chonchi. Amalawi ambiri atha kutuluka mavuto amene ali nawo. Please, ndimafuna kukupemphani zimenezo mu nthawi ino. Ine ngati Comrade Nganga ndimakunyadirani Amalawi nonse. Komanso ku DPP uku, ku DPP uku, ku DPP uku, mwaonatu aKabambe. asamba m'manja. Mwaona akabambe asamba m'manja, chifukwa anthu inu a DPP mukulimbikira chinthu choti sichingakuthandizeni. Inu anthu a DPP mukulimbikira kuti zinthu zoti sizingakuthandizeni. Adalaja mukuwaona kuti ndithu olo mayendedwe akuvuta. Akatuluka lero kupita ku nyumbako, pamakhala pali 3 months kuti azatulukenso, kusonyeza kuti thupi lawo likukana ndithu ndi ndale zimene zili m'Malawi. Koma anthu ochepa mukunkakamiza munthu uja kumene kuja, kumangonkakamiza, iye ayi atati iye mulowe, iye ayi anamaliza masitayilo, iye mupanga ayi, mukumulakwiratu mkulu uja. Anthu inu tumugwera limodzi, anthu inu mugwera limodzi ngati simukuzitenga bwino. Mukakakamira mdalaja amutalika kuti asogolere kumene kuja, ndithu mugwera limodzi. Izi mukanakhala pasi nkuziganizira bwinobwino mwamtima pasi, inu akuluakulu amene muli kumeneko ku DPP, kuli akuluakulu, kuli anthu anzeru ophunzira bwino woti atha kupanga run chipani cha DPP bwinobwino ndikuchiyendesa bwinobwino, ngati munthu amene angapezeke mutampasa support yokwanira. Koma ndala amene mukuakakamirawa sangabwezeresenso DPP mboma. Mukapanda kuzitenga bwino 2025, anthu inu nonse mungogwera kumodzi, kamba kuti simukuzitenga bwino, chifukwa anthu amene akutulukawa ndiye kuti ayesesa kumbali yawo kulankhula nanu mu njira zosiyanasiyana, zakanika, ndi aona kuti i ndingosamba m'manja. Amutalika sangabwezerese DPP mboma, chifukwa nawo aja ali ndi zofoka zawo zimene awachitira Amalawi mdziko la Malawi lino. Anthu inu, ngati mufuna kugwetsa MCP, mupange ndithu chigwirizano kapena chimvano cha mavu bwinobwino. Koma mukangoti ndi mmene mukuchitira zinthu zanuzi, 2025 mulira, simulowaso mboma, mukhala kuzuwa kumene muliko. Soti kuziwa kuti ndi anthu osapirira, muyambanso kuchithawa chipani chija, kusakasaka kumene kuli msipu wobiriwira. Ife tikukuonani tu, timakhala tikukuwuzani chimodzimodzi mosakubisira. Mwina ena aka amakubisirani kamba kuti amadikira china chake kumeneko, koma ine ngati Comrade Nganga sindili choncho. Timangokupasani njira, koma simmamva. Mene mukuoneka ngati muli chinzimu china chake mu DPP mumu cholakwika, ndi mukungwatuma ena aliwonse kuti azilankhulira chipanichi, azipanga azipaka mapolishi abwino. Ngati anthu inu abwino achani ake musakugwirizana, zithandiza chani? 2025 itu mugwa mukapanga kuzitenga bwinobwino. Uku kunkuyamba anthu akuluakulu ayamba kukusambani m'manja, kamba kuti mukukakamiza mdala uja, mukumuona kuti sakwanisa. Kampeni imene ingakhale 2025, amutalika sangazuke mamawa kulowera kuti akapite ku kampeni, akabwere kumene uja mwina usiku, sizingachitike. Pangani chigwirizano cha mavu kumeneko kuti DPP ibale zipaso. Koma ngati simukuchita zimenezi, muyaluka, muyalukatu. Ife timanena chilungamo. Munali ndi ine Comrade Nganga kuchokera pamangochi boma.